Pobre copo, murió el copo. Murió. Ahora vas a ir por él. ¡Ándale! Bueno. Cállate. ¡Juega! ¡Juega! Ay, Dios mío. Ven, tráemela. Tráemela. Tráemela, mi bebé. Eso. Dámela. Scrappy. Ay, dámela. Gracias. Suéltala. Scrappy. Dámela. Dámela. Ya, a ver. Esta. Ve para ella. Dámela. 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 ¡Ey! ¡Suéltala! ¡Ya! Ok. Dámela. Dámela, Scrappy. Scrappy. Dámela. Dámela, ven. Déjala. Déjala ahí, Scrappy. Bueno, como ven, este es mi pitbull favorito. Este se llama Scrappy. Es un pitbull. Sí, es un pitbull. Ven, espera. A ver, Axilita. Mire, así se vuelven los pitbulls. Pero no se asusten, es solo un perrito que quiere jugar. Como los pitbulls tan grandes. Bueno, ahora sí hablo. Como los pitbulls tan grandes, son de tamaño grande. Este todavía es un cachorro, pero nada más que porque es grande, su raza es grande, están así de grandotes, pero él todavía es un cachorro, ¿verdad, Scrappy? Todavía eres un cachorro, un pequeño cachorro. Bueno, este es mi perrito tan bonito que lo quiero mucho. Ay, muy bien. Diles adiós.